Den Debat ëm d'Stolpersteng zu Jonglënster geet weider. Haaptsträitpunkt ass d'Fro, Ween däerf op deene Gedenkplacken als Affer genannt a wee soll net genannt ginn? Dobäi betounen déi eng, nëmmen déi Mënschen dierften als Affer unerkannt ginn, déi op Grond vun der Nazi-Ideologie ëmbruecht goufen, virop déi Millioune jüddesch Affer. D'Géigesäit argumentéiert, eng hierarchesch Klassifizéierung vun den Affer wier ze vermeiden. Jiddefalls ass dëse Sträit weider eskaléiert an och déi lescht Woch hu sech weider Pro a Kontrastëmmen zu Wuert gemellt an iwwer Lieserbréiwer hir Positioun verteidegt. Esou och dee vum Henri Juda, Leserbrief aus Auschwitz, wou hie mat 70 Schüler aus 10 Lycéeën Workshops an Diskussiounen geleet huet. Den Henri Juda, deen 12 Membere vu senger Famill zu Birkenau verluer huet, schreift, Zitat, Wéi klengkaréiert sinn dach verschidden Diskussiounen a Mënschen, Organisatiounen, déi haut nach mordicus op der Fortféierung vun hire Mythen a Legende bestinn. Wéi kannereg, onbedéngt och Stolpersteng kréien ze wëllen. Mir Judden hätte gär op de Präis dofir verzicht. An engem anere Lieserbréif am Wort schreift d'Memo Shoah Lëtzebuerg, d'Behaaptung géing net stëmmen, datt si un der Stolperstengaktioun zu Jonglënster bedeelegt war a si géif dat Afferamalgam bedaueren, dat zu Jonglënster an der Lëtzebuerger Gedenkkultur entstanen ass. Si, Memo Shoah, géing net méi u Stolpersteng-Verleeunge vum däitsche Künstler Günter Demnig deelhuelen. An anere Wierder, déi Stolpersteng-Aktioun zu Jonglënster fir jiddesch Affer an Zwangsrekrutéierter ass feelgeschloen. À propos Zwangsrekrutéiert, An den zwou leschte Wochen hate mer e längert Gespréich mam Emile Schwirzbruecht, deen als Zwangsrekrutéierten fahnenflüchteg gouf a vun do un Resistenz géint d'Nazien zu Lëtzebuerg gemaach huet, mee och duerch jugendleche Leichtsënn Leit a Gefor bruecht huet. Haut am drëtten Deel vun dësem Gespréich geet et ëm d'Befreiung vum Land an d'Roll, déi den Emile Schwirtz dobäi gespillt huet. Wéi de Bunke verrode war, si mer op Réngel gaang zu 4, net? Den Edem aus dem Haus, de Kips, dat war den Edem, dee war mat der Madamm Didier do bestuet, déi ass zu Ravensbrück ëmkomm, net? De Papp ass op Dachau komm an esou viru. Du si mir 4 do. An du ass och e Brudder vun deenen, deen ass och verhaft ginn, deen huet op der Fentemille huet dee geschafft, dee mat de Camionen, déi och Jongen transportéiert an déi Firm, deen ass du verhaft ginn. Du konnte mer och net méi do bleiwen. Du hu mer ons getrennt, de Kipse Vic mat sengem Neveu, deen, déi sinn an e Bunker bei Heischent gaang. An mir sinn dann, du sot de Mich, den de Bernard sot da, komm mir ginn heem bei mech. Du si mir bei säi Papp gaang an d'Schlënn, an d'ënnescht, an d'iewescht Schlënn, ne. Majo, du sutze mer dann do an du gëtt den, de Fritz Levesque gëtt erschoss, den zwieleften August 44. An do hate mer erëm eng Kéier selwecht Chance. Du war och do an der Géigend, och do? Och do, och do. Och do. Wann ech schonn do war, du sitz jo scho mam Vëlo do gefuer, dat ass jo wonnerbar, wonnerbar Bësch do ronderëm an esou virun. Dat Haus läit, dat Haus läit jo do esou héich schéin do, ne, wéi eng Buerg. An deen ass do erschoss ginn, oder wéi? Nee, deen ass am Bësch erschoss ginn. Am Bësch? Déi haten e Bunker do an an de Schwäikaul, do déi eng Schlucht do, wou déi Baach e bësschen, also dat ass esou 200 Meter vun vun hei vum Haff ewech, vun vum Haus ewech do. An deen huet Kéi gehutt an deen hat de Fanger gebrach, du konnt, dee war Schouster zu Houschent do, dee konnt net schaffen. Du ass en alt dem Schwéierpapp hëllefe komm, du war dee mat de Kéi erausgefuer do an de Gronn do eran. An op eemol knuppt et do, do ass de Lévêque, de Fritz do komm an an der HJ-Box hat en un an de Preis dee sutz do op den op d'Réi ze laueren do ne. An du huet nach gefrot, dat huet den de Misch is erëm erzielt, den Edem do ne, ja Mensch was machst du denn hier ne, an dee wollt de Revolver holen, den de Flic, den Déngen ne, de Levesque do, an du schéisst de Preis, ma de Fritz méchs du ne, an du ass de Mann direkt bei is zréckgelaf komm ne. Direkt, ne? De Preis wollt nach hunn, e sollt do bleiwen, fir, fir bei deem Doudegen do ze stoen. An hien ass einfach direkt erëm bei is gelaf a gesot, esou an esou. Do war natierlech, lo kommen d'Preisen, ne? Well dat jo do an der Nopeschschaft do geschitt war. An elo, du sutze mir dann do ze lauern, alt, mir hunn alles an, an de Bunk, mir haten eise Bunker am, am, an de Stall gemaach, dat heescht, mir hunn déi Dunnen do, net, op den Dunnen hu mir d'Brieder duerchgeschnidden, ne, an dann déi Brieder dann zesummen, déi, déi Stécke Brieder zesummengeneelt do, a wann s de, am Meck war esou en Trach fir, fir d'Schwéngsgeméi, also d'Gromperen ze, ze muelen, Dann hues de dech do opgestallt, wupp, do has de esou eng Falldier. An dann hate mir, wéi d'Hee erakomm ass, hate mir e Gerüst gemaach an do hate mir dann esou e Schloff, wou mir dann ëmmer do geschlof hunn. Do an. Dat heescht, da sinn an den Heekoup komm, awer vun ënnen? Vun ënnen, duerch de Stall. Dat hate mer och schonn zu Réngel dat selwecht gemaach. An jo, du sutze mir do, an de Mich, den stung vir bei de Fënster an ech sutz hannen an der Trap ze kucken. Muss een, wann een do dee Wee do kennt, wéi dat do ausgeséit, wéi esou vun ënnen erop an d'Preisen do kommen. An op eemol kommen si ëm zwou Auer, ne, d'Leit verhonzt an esou vill an hei an do. An si hunn awer näischt fonnt. Dat war déi zweet Hausduerchsuchung. A mir sutzen do am Hee, net jo an de Virun. Mir hunn d'Leit awer mat Rou gelooss. Déi hunn awer nach eng Schëpp an eng Pioche gefrot an en Heel. Du hu se den Dénge forcéiert, den Edem forcéiert do deen do ënne ze schéieren. Fritz, Mir wollten e puer Deeg drop wollte mir en eraushuele goen, ne. War en och erëm net esou kéng. Maja, du, dat war déi Schéisserei. Dat war den zwieleften August, wéi de Fritz do erschoss ginn ass. An zwanzegsten August hate mir Kiermes an de Schlënne an du war den, de Brudder vum Mann vum Jouesch, dee war do mat sengem Meedchen, fir op de Kiermes ze sinn. An de Mann huet heibaussen Holz geha op de Knupp, do gesäis de erof an d'Schlënne, do an dat eent Haus, wat nach do steet. Da kommen d'Preisen. Du sinn se komm, 20, 25 Mann. A mir, Chance, also ech zéien de Mich nach esou mat den Hänn eran an d'Lach do, du war schonn een am Stall, Deckel lues drop gemaach, du sitze mir do. Du hu se d'Leit verhaft, d'Kéi ugespaant a mat den Pouschen eropgefuer. Sutze mir nach ëmmer do. Ech sot zum Mich, hei bleiwen ech net sëtzen. Dem Bernhard, dem Mich do, hei bleiwen ech net sëtzen. Hei sëtze mir an engem Mausfal, also weess de wéi mir et maachen, lo gees du dech bei d'Dier stellen, da ginn ech gi mech bei d'Dier stelle mam Karabine, mir hate jiddereen e Karabine an e Revolver hat ech, an dann hëls du d'Fënster hannen eraus, ne, ech hu se och gezeechent do, déi kleng Liichten do déi do waren. An du huet hien dann, dat war alles zimlech al Gemaiesch do, dat kee Problem fir dat erauszehuelen, An d'Preisen hu bannendra gefriess a gesoff. Et war Kiermes, d'Kiermesbrot. An jo, op eemol hat déi d'Déngen eraus, sot, Klamm eraus, an da hält se de Karabiner op d'Dier, wann ee kënnt, da muss de schéissen. An du hunn ech mech och erausgekrabbelt do, war gutt, datt een net déck war. An du si mer um sou 70, 80 Meter d'Fielsen erofgewänzt. Weess nach net, wéi s de dat fäerdeg bruecht hues, wann s de dat haut gesäis, ne? Wéi mir herno zu, zu um Fridbësch do waren, ne, do hat jiddereen e Karabiner, jiddereen e preisesche Karabiner. Déi eng hu se matgeholl, konnten halt, wéi se an Urlaub gaange sinn, hu se, hu se konnte mathuelen, oder anerer, déi nach vum Weltkrich hier nach iwwerall do an der, bei de Bauern do waren, ne. Déi domadde konnte mir jo awer, déi meescht konnte jo awer domat ëmgoen, déi wierklech Militär also matgemaat hunn, ne. Well do déi preisesch Ausbildung, ech kann soen, dat ass eng haart gewiescht, ne. Do bass de net geschount ginn, ne. An mir hätte jo och léiwer Eng Handgranat, dat ass, déi geheis der ewech, da geschitt der näischt. Dat ass eng aner Waff. Mat enger Pistoul kanns de net vill maachen. 20 Meter, da bass de schonn net méi genau. Du kanns net da ganz genau esou roueg do stoen, soss kriss du eng an bass de weg. Awer elo déi Minettsdäpp, déi hunn dat fäerdeg bruecht, fir esou Handgranaten ze maachen, wéi ech elo grad gesot hunn. Wasserleitungsrouer. De Polver do dran, ne, an dann den Zünder do. Wéi een Zünder hutt der dann do geholl? Majo, déi, déi se an de Minière haten. Ah, déi, ja. Ne? Dofir sinn dat déi Minettsläpp, déi do waren do drënne, déi konnten dat, ne. An d'Revolveren, wou hutt Der déi dann hierkritt? Ah, da wäers staunen, datt ëmmer erëm Leit do waren, déi déi Waffen heemlech haten. Et sinn der haut och nach vill, déi Waffen hunn. Wéi déi lescht Hausdurchsuchung war, du si mir op Schlënnermanescht gaang. Do war, mir ware virdrun eng Kéier kuerz en Dag do gewiescht, do waren der och zwéi verstoppt, net? Bei, bei Hoscheid, do bei däi Familljen. Mir woussten, da gi mir hin, dat war och Famillje mat deem Michai, si mir dohinne komm, do sutzen der schonn zwéin, do ware mer zu véier do, ne? Du hu mer deene gehollef dreschen an d'Déngen alles eraféieren. An déi Leit, déi si jo verhaft ginn. De Jouesch do, de Bernhard, déi si jo op Dikrich an de Prisong komm. An du, déi e puer Deeg virdun hunn déi Dikricher se lafe gelooss. Déi sinn du zu Fouss heem komm an du hu mer héieren, datt déi erëm doheem wuaren. An de Mich an ech, du si mir awer och direkt freides is op d'Bee gesat a mir sinn zu Fouss do erof gaangen. Du wousse mir nach ëmmer näischt. Ob de Krich eriwwe wier an déi Virun, ob se um Wibbele wieren, de Krich war jo nach net eriwwer do, ne? An ah, do waren se frou, wéi mer is alleguer erëmgesinn hunn. An d'Preisen, déi haten richteg Sauereie gemaach, déi, dat huet, si hunn d'Iesse wéi se d'Dier, d'Fënster gehäit huet, d'Mauer, ech stung du an de, an de Kichen ze wäissen, frësch ze wäissen. Op eemol koum de Mann, D'Preise kommen erëm! Néngte September. Wou war dat? An de Schlënne. An de Schlënne. Déi sinn déi Nieweweeën alleguer gefuer. Déi Weeë waren zimlech gutt an der Rei déi Zäit nach. An fir, fir heem, heem, heim ins Reich. D'Preise kommen erëm. An mir, ech sot zu mich, komm mir man es ewech, direkt de Karbine geholl an erëm direkt erof an d'Baach an erëm déi aner Säit erop. An du si mer op de Fripech do an dee Bunker gaangen. Mir woussten, datt deen do wier. Mee du waren dat der Zaldoten. Déi waren um Réckwee an déi haten sech veriert, déi woussten net méi wou se dru waren. Du sinn se, wollten se eropkomme froe wou d'Strooss géing higoen, wou se hikimmen an esou virun. Mee mir haten direkt an der Panik erëm direkt fort, bis de leschten Dag. An dunn d'Amerikaner, wéi? Jo, du elo, wéi mer dann do beim, beim Schmit do waren, beim Fripech do waren, du koum direkt d'Noochicht do, déi, Du huet den, den Bunkeschef, den huet gesot, lo gitt Dir zwéi, de Mich an ech, lo gitt Dir op Manesch do samsdes mëttes, gitt Dir, gitt Dir op Manesch do, dann organiséiert Der d'Mass, datt mer eng Mass kréien. Do hat mer fest schonn dru gegleeft, dat ass eriwwer, d'Amerikaner kommen elo. A wéi mir dann do iwwer d'Héicht do gaange sinn, iwwer de Fripech, Schlënnermann, ech weess net, ob schonn ee vun Iech zwéin do, hues du esou eng wonnerbar Vue bal bis an d'Stad, du hu mir gesinn, wéi do d'Amerikaner ugegraff hunn, dat hunn déi jo du Hesper do alles do, do Bartreng alles hunn déi jo do ugegraff, dat hu mir schéin, war esou wonnerbar Wieder, ne, hu mir schéi gesinn, wéi déi do do dat do gemat do hunn. An du si mir bei den, bei de Raskis Fritz gaang, dee war du Paschtouer, dee Preisen haten déi jo ofgesat, du si mir bei dee gaang an du huet deen da versprach, den zéngten moies eng Mass ze hale fir ise Bunker, ne. Do ass jo eng Foto do, an ech hunn en am uewenop hunn ech déi, déi grouss wou wou mer alleguer do drop stinn. Maja du du si mer erëm zréck an de Bunker gaang an du hu mer nach gutt owes gefeiert an du si mer dann den anere Moie si mer dann, geschlossene Formatioun, si mer dann op Schëddemannescht getrëppelt. An elo kënnt dann nach e Witz, wéi mer dann an de de Fritz do gepriedegt huet, e bësse géint d'Preise gefacht huet do, mir haten awer zwéi Mann heibausse stoe gelooss, ne. Déi Wuecht gehalen hunn. Mir hunn nach ëmmer keen Amerikaner gesinn do uewen am Éislek. Op eemol tut et an do mir aus de Körre eraus an direkt an de Bësch déi aner Säit. Op eemol kommen zwou esou Jeepen, esou mat hire MGen drop. Mir kënnten se jo ewechblosen, hu mer alt gesot. An déi fir, an kënnt nach eppes no, wat gëtt dann? Wat? Hu mer se fuere gelooss an e bësse gewackelt. Preisen? Preisen, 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 preisesch Zaldoten. Nachhut, ne? An du si mer dann erëm an d'Kierch gaangen an du huet déi Madame, déi huet dann do an hirem Schalli alles zum Beschte ginn, du hu mer do déck gefeiert. An den anere Muere koum déi Ettelbrécker LVL, koum d'Ordinatioun, huet is op e Camion gelueden an du si mir dann op Ettelbréck raume gaangen an d'Emgegend befreit vun de Gielmännecher. Maja, wéi ass, wéi si se dann do virgaangen? Ech hu awer kuerz ugedeit am Buch. Jo, ma dann, dann sot mol, erziel mol e bëssen, dat wär och net oninteressant. Ech mengen, dat kann ee jo verstoen, wann een do net, net grad Händschen undeet, dat kann ee verstoen. Jo, zum Beispill e Fall zu Mäerzeg do. Do war en italieneschen Entrepreneur do, deen, dee sollt och verhaft ginn. Dee war preisesch, war, deen hat sech vun, vun Schëffleng, deen hat sech dohinner geflücht op Mäerzeg do, an déi virun ewéi d'Haus ëmstallt haten, ass dee fortgelaf. Op eemol huet alles op e geschoss, huet en e Longeschoss kritt do, ne. Hu mer de Jong missten direkt an d'Klinik féieren, mä dat war dee Fall. Du si mer dann op Viichte gaang, do war och en décke Preis do um Päckertshaff do, an Wéi ass et och gaangen, alles ëmstallt do. An deen, deen huet si och net ginn, dat war e richtege fanatesche Preis. An deen ass och fortgelaf an ass erëm geschoss ginn an de Mann war dout. Mir sinn vu Feelen hu mer de verhaft an esou vir. An da ware Feeler Jongen dobäi, déi hunn sech dann eng köstlech Freed gemat, fir dann ze soen, all 5 Meter, da knéis de dech op de Buedem, An da kësst de de Buedem an da sees de, Mir si frou, datt is Land erëm befreit ass. All 5 Meter. Also richteg gepéngegt. Also ech menge Rache, also dat ass schonn. Awer dat ass mir guer net gaangen. Ech hunn no e puer Deeg hunn ech agepaakt, ech hu mech an d'Stad gemellt. Ech hu mäin anert Liewen erëm opgeholl. Awer do, Éis war jo ëmgesidelt, Maacher war evakuéiert, war jo alles, also mir ware jo nach méintlaang evakuéiert do, ne. An ech hat e gudde, gudde Frënd do, deen huet mech du ënner Daach geholl an der Stad, ne. D'Gemeng huet mech agestallt do fir um Büro e bësselchen Formulairen auszefëllen. An du sinn d'Amerikaner komm an du hunn ech mech mat den Amerikaner erëmgeklappt. Du hues jo de Schumacher kannt, de Jos Schumacher, jo, dee war déck engagéiert do, hein, den Schumacher. Du koum deen op de Büro, du sot en esou an esou, Du sidd jo vu Gréiwemaacher, an esou vir. Sot, jo, elo, mä d'Amerikaner siche Leit, déi vun der Grenz, datt déi wëssen, wéi déi Bunkeren, déi aner, fir do e bëssen ze fuerschen an hei an do. Also dat huet mer Spaass gemat, wat ech jo do ze maachen do. Mir hu jo e bëssen d'Géigend kannt do. Do hunn ech do Verbindung mat den Amerikaner. Déi hu mech richteg verwinnt, dat war flott. Mir sinn och do erëm gefuer. An op eemol huet den de Captain, de Leutnant gesot, de Leutnant Jack, sot, jo mir géinge gären een do iwwerschécken. Iwwer d'Grenz schécken, do fir do e bësselchen, wéi d'Klima do ass an esou fir, fir dat ze ënnersichen da. An ech a menger Dommheet erëm eng Kéier, jo, an erëm direkt jo gesot. Bon, eng nei Aufgab an et huet alles sech gutt organiséiert do. Mir sollten zu Häerbe sollte mer iwwerfueren, also zu Häerbe, Mompech do erof, dann Meeschdref do iwwer d'Grenz goen, fir dann op Tréier, sollt op Tréier goen. Jo, du, wéi mer, wéi mer op Häerbe komm sinn, do, do hunn ech do eng Nuecht geschlof. Do, du koum awer moies d'Noriicht, do wier därmoosse vill Betrib op de Sauer, also dat wier ze vill geféierlech fir iwwer ze goen. An du hunn ech a menger Dommheet gesot, ech wier Kënneg op der Musel, da kéint ech jo do iwwer goen, net? An do war d'Amerikaner domadder d'accord, net? Du hu se mech dann op d'Waasserbëlleg, op de Knupp uewen an de Galerien, do war, luchen d'Amerikaner, weess de, uewen. D'Koppel an dann uewen an dee grousse Kéier do, do luchen d'Amerikaner an de Galerien. Du gesäis elo näischt méi vun de Galerien lénks a rechts. Maja, du hunn ech mat deenen do eng Nuecht gehaust an moies sinn déi mat mir zu 8 Mann erofgetrëppelt a Maacher getrëppelt. An da sollt ech dann do duerch d'Musel schwammen an iwwer. Maja, du hunn ech meng Groussmamm nach erëmgesinn. D'Spidol war net evakuéiert, déi al Leit, déi waren nach do am Spidol, hunn ech déi nach eng Kéier erëmgesinn. An du sinn ech dann duerch d'Musel geschwomm. Ech wor, konnt jo gutt schwammen als Museler Jong. An du ginn ech dann, trëppelen ech dann du bis, bis op Uewerbëlleg. Do, do ass et därmoossen enk do, d'Strooss an d'Eisebunn, ne, du hunn ech missten esou laangscht déi éischt Haiser goen. An du du um Preisen koum op eemol een eraus, du schnappt deen, schnappt deen sech mir an déi vier hunn mech erageschleeft an ech gesot, ech wier preisesch gewiescht an ech wier fortgelaf aus dem Prisong an deen esou Märchen, sot sot den de Feld Feldmeister, sot en, ja dann bringen wir Sie nach Trier, dann werden Sie untersucht. Du huet e mech mat engem lassgeschéckt, do mat engem jongen Zaldot, mat hire preisesche Jeep do, déi se do hate schwimme do, a virun Waasserliicht do, du elo. Do war d'Strooss e bësschen ofgespaart, direkt vir beim éischten Haus do. An du klëmmt en eraus fir fir de spanesche Reiter do op d'Säit ze goen. An ech erausgesprong an direkt an de Bësch do. Do geet scho bei déi al Millen do eran, do en Hotel do, direkt vir, also Waasserliicht do, viru, just viru der. Sinn ech do duerch d'Baach getrollt, ënnen bis wou eng Baach ass, déi leeft jo an d'Musel, an da gees de der Baach no an esou virun. An du sinn ech dann nuets bis bis op Mäertert komm. An ech vis-à-vis vu Mäertert, ech geduet, hues besser du gees hei iwwer. Ech war och Kënneg zu Mäertert, do do hu mer ëmmer Fussball gespillt als Bouwen. Do hu mer ons alt no gebuert, do wousst ech ganz genau wéi d'Musel wier, déi war net déif do op der Plaz wou d'Sier just erauskënnt. Ech do mam, ech war plätschnaass vum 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 Da an du vir do mam Gezei platsch duerch d'Musel geschwommen. Do an der Millen hunn ech mech ausgedoen, ausgedréint do an. Du elo sinn ech mol moies war ech hongereg ginn, du sinn ech mol an dat éischt Bauerenhaus gaang, do war kee Mënsch méi do, déi waren all méi oder weniger evakuéiert, a just nach e puer Äppel fonnt, hu mol Äppel giess an ech nach e bësse virun, an du war de Metzger Hirt do, dee war, do war nach Lut do, do waren, déi waren nach doheem. Du sinn ech do eran gaangen, déi hu mäi Papp gutt kannt, do huet ech de Fussball gespillt do an esou vir. Du hunn ech do mat Kaffi gedronk an du hunn ech nach gehollef d'Schwäin an d'Rescht d'Véi erausdreiwen, déi mäert et bis bis op d'Fëlsmillen, weess de, bis op Manternach do erof. An du nuets sinn ech dann erëm heem op Maacher gaangen, du hunn ech mech mol erëm eng Kéier a mäi Bett geluecht, ne. A moies wéi ech dann eleng, du war ech nach fonk ganz eleng am Maacher, kee Mënsch méi do. Du ginn ech nach an d'Spidol kucken, ob meng Mamm nach, ob meng Groussmamm nach do war, kee Mënsch méi do. An du erëm zrëck an d'Stad. Hunn ech missen e Rapport maachen an hei an do. Hunn ech 1.000 Frang kritt, well ech esou en Held war, well ech gutt, jo. Hunn d'Amerikaner dat Geld ausbezuelt? Jo, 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 Leutnant Jack sot, ah. Déi konnt Franséisch, ja. Déi konnt ganz gutt Franséisch. Jo, bien travaillé. An do nom Krich, wéi fannt Der dat dann do eben, Dir hat jo do gesot do mat de Gielemännercher an déi ganz Geschicht do, do sinn jo eng Partie verurteelt ginn, déi ganz Geschichten do, wéi, wéi fannt Der dat? Ech fannen et traureg do, du muss an der richteger Partei gewiescht sinn, ass der net vill geschitt. Do huet d'Kierch, déi huet ëmmer 10 Aen zougepëtzt. Ech soe keng Dommheeten do, mee dat ass esou. An do sinn, déi hu mech gefrot, si hätte mir Strëmp ginn, wéi ech verstoppt war an esou virun, ech sollt dat bescheinigen fir, fir kënnen als Zeien dann um Geriicht. An esou, esou Armseligkeeten si benotzt ginn, fir d'Jongen e bëssche reng ze wäschen an hei an do, ne. Et ass jo net vill geschitt. D'Schoulmeeschter sinn erëm agestallt ginn, si sinn erëm, well e Fall zum, den ale Kaiser do an de jonge Kaiser, déi war jo déck preisesch do, ne, déi hu mir eng zu Biissen d'Plaz ewech geholl, well se deen alen do gestëmmt haten, ne, also, mee wierklech, ne. Dat war also zimlech Ongerechtegkeete sinn do virkomm, ne, fir dat wat wat virdru geschitt war, ne. Déi Strofe war guer net esou schlëmm. Souwäit fir haut, dësen Deel vun engem laange Gespréich mam Zwangsrekrutéierten Emil Schwirtz, deen no der Befreiung fir d'Amerikaner déisäit der Musel an engem liewensgeféierlechen Asaz wichteg Informatioune gesammelt huet.